Sumpah Pemuda. Kami, putra dan putri Indonesia, mengaku bertumpah darah yang satu, tanah air Indonesia. Kami, putra dan putri Indonesia, mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Kami, putra dan putri Indonesia, menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Gunadi, Kepala Desaku Kecamatan Balirejo, Kabupaten Madiun, mengucapkan selamat Hari Sumpah Pemuda tanggal 28 Oktober 2023. Mari kobarkan semangat generasi muda untuk menjaga persatuan dan kesatuan Indonesia. NKRI harga mati.